يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун охуй туруп, китапны ахырына гелип турабыз. 168-нчи дарс. وأما الخصال المكتسبة من الأخلاق الحميدة والآداب الشريفة. Гьали эсгерсек, асил къылыкъланы, макъталынгъан ва эдеплени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю эдепленген яшавунда. وهي المسمى بحسن الخلق. فجميعها, асил къылыкъ деп айтагъан зат, валлагьи, бир асил, гьа, шу къылыкъ, арив къылыкъ деп айтагъан зат, قد كانت, бариси де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къылыкъларындан болду дей. على انتهاء في كمالها, оьзюню камиллигинде итог, ахыры, конец. والاعتدال في غايتها, ва адилликде, орта, оьзюню целлеринде. Гьали бола чы, бир-бирде тёбен боламан деп адам оьзюню эсги этме тарыкъ тюгюл чю. Тёбенликде, бар затда орта, иътидал болгъан. Гьали оьзюню тёбен тутуп, капир адамны оьзю мысгъыллап турма къоймагъан гьар заман. Оьзю гючю чатмайгъан вакъти къойгъан. Амма гючю чатмайгъан вакъти къоймагъан чы. То есть гючю чатагъан вакъти. Неге тюгюл эсе, ону о ерде мысгъылламакъ салай бусурманланы мысгъылламакъ болуп токътай. Пайхаммарны уважать этеген. حتى أثنى الله تعالى عليه بذلك. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссаламны макътады деп айта. وإنك لعلى خلق عظيم. Сен гертиден де асил къылыкъны уьстюне, لعلى дегени оьрдесен. Гьали бир затны, атны уьстюне минип токътаса, шу оьрге чыкъгъан. Ай, къылыкъны лап уьстюне чыкъгъансан дей. أشداء على الكفار رحماء بينهم деп Къуран аят бар чы. Капирлеге бусурманлар къатты, бир-бирине рагьмулу деп айта. Капир адамны оьзюню мысгъыллама къоймас. Гьадислерде биз охудукъ чу алда. Сиз капирлер булан ёлда ёлукъсагъыз, бир ёлда, сиз таймагъыз ягъагъа багъып дей. Сиз бусурманларсыз. Аллагьны еринден юрюмеге сиз тийишлисиз. О Аллагьгъа инанмайгъан бириси, мунафикълерден, капирлерден эсе. Гёремисиз, гьали бу ерде асил къылыкъ сен дининг булан, сен динингни ер этмей юрюмек. Гёремисиз, сен оьз-оьзюнг тёбен тутагъан зат башгъа, динингни тёбен этеген зат башгъа. Гьали Умар асгьаба бир адам башын салландырагъанда, намаз къылагъанда башынгны гётер деген. Аллагь ислам динни оьр этген деген. Тёбенлик юрекде бола. Башынгны салландырып айланма, осал болуп. قالت عائشة, айта, رضي الله عنها: كان خلقه القرآن، يرضى برضاه ويسخط بسخطه. Пайхаммар алайгьиссаламны къылыгъы шу бир де башгъа тюгюл Къуран эди деп айта. Къуранда не зат айта буса, бир де башгъа тюгюл, юрюйген Къуран йимик. Къуранда бар затгъа рази бола эди, Къуранда Аллагь ачувланагъан затгъа ачувлана эди. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам оьзю де айта эди: بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Мен йиберилдим, ай, пайхаммар болуп. Гьали адамланы арасында айтылгъан чомарт, асил къылыкълары бар деп бардыр чу. Шу асил къылыкъланы да дагъы да бек барларын толтурмагъа дей. وقال أنس: كان عليه الصلاة والسلام أحسن الناس خلقا. Асгьабалар да айта. Агьлюсю, янгыз Айша да айтып къоймай, мени эрим пайхаммар шулай эди. Бары да халкъ шагьатлыкъ эте эди. Асгьабалар да айта эди, инсанланы лап асил къылыкълысы эди пайхаммар деп айта. صلى الله عليه وسلم. وكانت له هذه الآداب الكريمة كما كانت لإخوانه من الأنبياء. Башгъа пайхаммарларда болгъан эдеплер бариси де бар эди деп айта. جبلة خلقوا عليها. Асил къылыкъ, оьзлер шолай яратылгъан асил къылыкъ булан дей пайхаммарлар. ثم يتمكن الأمر لهم وتترادف نفحات الله تعالى عليهم. Сонг дагъы да шу асил къылыкъ дагъы да мекенли бола деп айта. Мекенли бола, Аллагьу Тааладан нафгьатлар гелмек бола. Нафгьат деп айта, Аллагьу Таала салагъан гьаллар инсангъа. Гьали адам гьар заман иманы бир йимик турмай чы. Бир-бирде йылап йибере. А бир-бирде шо затгъа къайтарып тынгласа, гёзьяшы да акъмай, къулагъыны арты да терлемей. Шолай пайхаммаргъа гелмек, тёгюлмек булан артып тургъан деп айта. وتشرق أنوار المعارف في قلوبهم حتى يصلوا الغاية. Аллагьу Таала нурланы салды оланы юреклерине, оьзлени целине етишеген кюйде деп айта. ويبلغ باصطفاء الله تعالى لهم بالنبوة في تحصيل هذه الخصال الشريفة النهاية دون ممارسة. Аллагьу Таала оьзлени сайламакъ булан шу асил, сыйлы хасиятлагъа етишди, бир де шогъар упражнение этмеген кюйде деп айта. Гьали биз къара, масала, нечик о тренировка этмегенде йимик. Гьали эртен намазгъа бизге турма къыйын. Дюр чю. Биз огъар гёре тез ятып, яда буса бир къаркъарабызны уьйретмесек туруп болмайбыз, дюр чю. Пайхаммарлар олар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къаркъарасы шогъар бир де уьйретмесе де бара. Масала, чомарт болмакъ учун адам бираз берип, напсын ойтуруп, уьйренме тарыкъ тюгюлмю садагъа этмеге? Пайхаммарланыки напсы ябушмай шу садагъа этеген заманда, берме, этме, сагъа этмеген, сен этме деп, шулай затлар ёкъ. Эркин. Англашылды чы. وهذه الأخلاق المحمودة والخصال الجميلة كثيرة. Шулай макъталынгъан къылыкълар ва арив хасиятлар кёпдюр. Болса да, نذكر أصولها, тамурларын эсгерейик, аслуларын. ونشير إلى جميعها, бирлерине булай орам этип къояйыкъ дей, бир къырыйын чыгъарып къояйыкъ, бары затны сёйлеп болмайбыз дей. ونحقق وصفه عليه الصلاة والسلام بها إن شاء الله. Гьали биз эсгереген затлар булан етишежекбиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёз алдыгъызгъа гелтирмеге деп айта, иншааллагь. فأصل فروعها وعناصر ينابيعها ونقطة دائرتها العقل الذي منه ينبعث العلم والمعرفة. Гьали шу бутакълары чыкъмакълыгъы асил къылыкъны, وعناصر ينابيعها, шу гьали сув чыгъагъан ерлер бар чы, къайдан гелген асил къылыкъны чыкъмакълыгъы? ونقطة دائرتها, шу бары да бир кругдан геле бары зат. Гьали источник. العقل, олагъа берген гьакъыл деп айта Аллагьу Таала. Алай гьакъыл, ондан илму ва маърифат чыгъагъан. Билдирив, билмакълыгъы гьар затны. Гьар затны билмакълыгъындан يتفرع عن هذا ثقوب الرأي. Адам бир затны гьар мекенли биле буса, гьа, значит, шу адам тюз ойлаша. Ою тюз ойлаша. ثقوب, сакъбун деп айта, бир тешик. Тюз ойлаша. وجودة الفطنة. Гьар затгъа итти кюйде эс эте. Гечден эс тапмай. Гьа, шондан геле тура. Гьали шу зат шугъар болажакъ, ахыры шугъар гележек деп иттилиги бар. والإصابة, гьа, шу ойлашгъан затлары да тюз болуп да чыгъа ахырда. Тюз болуп, исаба деп айта. Гьали бир затгъа уруп тийсенг, тюз тийсе, исаба дей. وصدق الظن, ва бир адамны гьакъындан бир зат ойлаша буса, герти бола эди ойлашгъан зат. والنظر للعواقب, гьар затны ахырына да къарай эди. Гьали шулай этсек, шулай бола. ومصالح النفس ومجاهدة الشهوة وحسن السياسة والتدبير. Нечик адамланы нафсына, нечик маслагьат адамлагъа шу, нечик этсек адамлар бархакъ арив давлашмай англажакъ. Нечик адамлар оьзлер оьзлени шагьватларын синдирип бола. Нечик не айтсакъ, шу оьзлер Аллагь учун тюз юрюжек. وحسن السياسة والتدبير. Нечик яхшы кюйде халкъгъа булай салынагъан внутренний, наружный политика бар чы. والتدبير, къурап болгъан яхшы кюйде. واقتناء الفضائل, сыйлы затланы тартып ала болгъан. وتجنب الرذائل, эсиге тиеген затланы бары да шолардан сакъ болуп, барын да изучать эте болгъан. Гьали шу затлар къайсы юртда, шагьарда салынса, муна шу затлар шулай болма тарыкъ, гьар зат этгинче шулай этме тарыкъ биз деп барын да гёз алдына салып ойлаша болгъан буса, кёп зат башгъача болур эди. وقد بلغ عليه الصلاة والسلام منه ومن علم الغاية القصوى التي لم يبلغها بشر سواه. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам етишди илмулардан лап оьрдеги даражалагъа, оьзю йимик бир жанна инсан деп айтагъан зат етишмеген деп айта. Шону билер: من تتبع مجاري أحواله واطراد سيره. Ким яшавун охуп къараса, تتبع деп, езиги булан, башындан, озокъда, ахырын охуп башындан англап болмай. Я, бир ерде пайхаммар булай этген десе, «Ва, неге жестоко?» деп эсинге геле алып бола. Я, олар этген жестокосын унутгъансан чы да, билмейсен сен. Билемисен, сен айтмажакъ эдинг, Пайхаммар шу ерде жестокий экен деп. Дюр чю, гьали асгьабаланы, 70 асгьабаны динге чакъыргъан эди, бизге, например, бизге гелигиз, даъват этме деп, дюр чю. Бакъ, Пайхаммар лап яхшыларын йиберген эди, барын да ёлда засада этип, асгьабаланы оьлтюрюп къойду. Гьали сен ону охумай, артда Пайхаммар алайгьиссалам олагъа булай этген деп охусанг, а не яман этген деп эсинге геле алып бола. Мисал, татаббуъ этме тарыкъсан. Барысын да охуп, ва талаъа жавамиъа калимигьи. Пайхаммарны дагъы да къарасанг, бир сёз булан, эки, бир гиччи предложение булан, кёп терен маъна сёйлеген сёзлерине, ва гьусна шамаилигьи, ва эсгерген яшавда гьар асгьабалар, гьатта янгы динге гиргенлер, капирлер эсгерген арив къылыкъларына къарасанг, ва бадаиъа сияригьи дей. Ва яшавуна къарасанг, Пайхаммар алайгьиссалам биринчи адам деп чыгъа, шолай иш тутгъан. Масалан, бирев де шу этген затны бидъа деп айта чы, янгы зат. Шу яшавда бирев де этмеген затланы этген асил къылыкълардан. Ва гьикама гьадисигьи, сёйлеген сёзлери гьикматлы, терен маъналы, ва илмагьу бима фит Таврати вал Инжили вал кутубил муназзала. Дагъы да къарасанг, неге Пайхаммар алайгьиссалам айта, жан, инсан деп айтагъан зат етишмеген деп? Неге тюгюл эсе, алдынгъы китаплардагъы пайхаммарлагъа тюшген Таврат, Инжил, кутуб муназзал, кёкден тюшген бары да гьикмат китапланы, ва гьикамил гьукама, ва бары да мудрый сёзлени, ва сиярил умамил халия ва айямагьа, алдынгъы умматны гетген историяларын, ва зарбил амсал, мисалланы, ва сиясатил анам, ва такърира шараиъ, анам деп айта халкъда, элде юрюген политикаланы барын да Пайхаммар алайгьиссалам айтып турмаса адамлагъа, Аллагьдан гелеген внушениелер булан тюз решение чыгъара болгъан деп айта. Алдынгъы шариатларда гелген затланы да, гьа, о олай эди, о саялы булай эди деп, барын да неге билмесин дагъы, огъар Аллагьу Таала барын да айтып тура буса. Жабрайыл малайик алайгьиссалам уьйретип тура буса. Ва таъсилал адабан нафиса ва шиямил гьамида ила фунунил илми аллати иттахаза агьлугьа каламагьу фигьа къудватан. Эдеплени де аслуларындан, къайдан гелген ва арив ийисленген, макъталынгъан къылыкълар да бар чы. Арив ийис, гьали масалан, бир адамдан арив гьал геле деп боласан. Шолай. Ила фунунил улум, тюрлю-тюрлю илмулар. Аллати иттахаза агьлугьа каламагьу фигьа къудватан дей. Шу илмуну агьлулары Пайхаммарны сёзюн барысы да, гьатта башгъа илмулардагъылар да, гьали астрономия болсун, физика болсун, англаймысан, космосдагъы болсун, биография болсун, къайсы алимге де дюньяны илмуларын охуйгъан, Къурандан денгизге къарайгъанлар болсун, оьзлеге терен маъналы алма затлар тапды Пайхаммарны гьадислеринден. Шолай динибиз гючлю, биз къадирин билсек. Ва ишаратигьи гьужжатун. Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерде бир ишара этген буса, масалан, сивак тартмакъ. Дюр чю, гьар затда далил бар дей, ишарат бар дей, шу яхшы зат экенине. Кат-тибби вал гьисаби вал фараизи ван насаби, тухум якъдан болсун. Гьали, ал-иркъу дасасун дей, адамны, например, яшны къатын алагъан заманда сайлап къарагъыз, ким буса да алмагъыз. Шо, масалан, мусордан розаны алмайгъандай йимик, например. Шо нече арив буса да, шондан ийис гележек. Шо тухумунда шо хасият бар буса, ялгъанчы, уручу, саякъ. Англаймысан? О саялы гертиден де шо гений деп айта адамгъа, шондан геле адамгъа. Бар халкъда белгили дохтур илмудан. Математика якъдан алсанг да, къайсы ягъындан да къуршагъан, ва гъайра залика, ва башгъа илмуларда, оьзге затларда. Дуна таълимин ва ла мударраса. Пайхаммаргъа ону уьйретеген гьеч адам ёкъ эди чи. Дарс берген адам ёкъ эди огъар. Гьали, масалан, жибинни бир къанатында агъу бола, бир къанатында дарман бола дей эди. Я, гиччи жибинни, къара жибинни ким, къайда ону, бар эдими булай къарайгъан уллу, недир бу къарайгъан затлар? Микроскоп бар, яда гьар затын чыгъарагъан ёкъ эди чи. Гьали учёныйлар доказать этди, гертиден де жибинни бир къанатында агъу, бир къанатында дарман. Шо агъугъа шо дарман буса тюгюл, дагъы дарман ёкъ. Ким уьйретген? Аллагь уьйретген Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам. Ва ла муталаата кутуби ман такъаддама. Алдынгъы медицинаны китапларын охуп болмагъан эди чи Пайхаммар. Ва лал жулуси ила уламаигьим. Оланы алимлери булан олтурмагъан эди. Бал набийюн уммийюн ла яърифу шайъан мин залик. О чу умми пайхаммар эди, охуп да билмейген. Аллагь гёрсетмек учун бары да халкъгъа умми деп айта, язып билмейген, охуп билмейген. Шо герти пайхаммар экени белгили болсун, адамлагъа инанмагъа енгил болсун. Неге, о язып билеген уллу дохтур, наукада охуп тургъан адам буса, айтажакъ эди, ойлашгъан бир зат деп. Шончакъы шолай пайхаммар буса, болса да айтып тургъан тюгюлмю, бирев олай этген, олай этген, булай этген деп. شرح الله صدره, Аллагь ону юрегин эркин этди. Бар затны къуршайгъан илмуну, динни. وأبان أمره وعلمه. Дагъы да ишин Аллагьу Таала загьир этди, кёп ачыкъгъа чыгъарды, гюн йимик. وعلمه, дагъы да кёп затланы уьйретди. وبحسب عقله, шо бары да зат къайдан таба? Гьакъылына салмакъ булан чы нур. Аллагьу Таала гьакъылына салгъан нур булан. كان معارفه عليه الصلاة والسلام, пайхаммарны илмулары, إلى سائر ما علمه الله واطلع عليه من علم ما يكون وما كان. Алда болгъан затлар да ва болажакъ затланы барын да Аллагьу Таала тёкдю. وعجائب قدرته, оьзюню ажайып къудратларын да, огъар кёклердеги, ерлердеги, гюнню, айны, юлдузланы барын да хабарлады. وعظيم ملكوته, ва оьзюню Аллагьу Таала мулклары, кёклердеги яратгъан оьзюню пачалыгъы нечик уллу экенин англатды. Гьали биз тура, алдынгылар тура эди, шу дюнья бар, дагъы зат бар, ёкъ деп, масала, кёкде бир юлдузлар бар. Не биле олар размерин? Гьали англадыкъ биз дюнья гиччи зат экенин. Бизге гьадислерде айта эди, дюнья жибинни къанаты чакъы да бир затгъа тиймей деп. Гертиден де Аллагьны къудратына къарагъанда, шу дюнья бир зат да тюгюл экен. Гюнге къарагъанда ва башгъаларына. Сонг айта Аллагьу Таала Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Аллагь сагъа уьйретди сен билмеген затланы деп айта. Билмеген затланы. Гёремисиз, илму, инжинмегиз, кёп охумакъ да тюгюл. Валлагьи, аз охусагъыз да, арив иман булан охусагъыз, من علم بما عمل, ким оьзю билген заты булан амал этсе, علمه الله ما لم يعلم. Аллагьу Таала огъар тёгюп къояжакъ. Главный, сен ният этип таза юрюмеге сен, Аллагьу Таала бережек сагъа илмуну, иншааллагь. Аллагьу Тааланы бермеклиги, сыйлылыгъы уллу зат деп айта. Аллагьу Таала къызгъанмай. Сен гьаракатны гёрсет, иншааллагь. Бир адамлар 60 йылдан охумагъан затны сен 5 йылдан охуп да боласан. 2 йылдан охуп да боласан. Аллагьу Таала тюгюлмю тёгеген де, береген де, алагъан да. Аллагьу Таала бизге берген бу илмуну алмасын. Бу илму булан бизге Аллагьу Таала амал этмеге гертилик булан тавфикъ де берсин, я Аллагь. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.